应该是我的最后一首歌咯。这首歌也是一首母语歌，在讲什么？就是我在花莲的时候，我有时候会跟老人家聊天嘛，那老人家就会开始跟我讲故事，那他就讲说，以前的阿美族啊，其实是非常富足的。如果你住海边的话，你就可以去海边抓鱼；如果你住山边的话，你可以到山上去狩猎。那你种一些自己可以吃的东西，然后捡一捡野菜，其实就可以满足你的生活了，就没有什么叫贫穷的东西啦。那后来就生活开始被迫改变了，你的生活习惯被迫改变了，环境也被迫改变了。那你没有这样子的环境啊，你就没有办法，就是靠山吃山，靠海吃海这样的日子。然后你只能去工厂啊，后来就去工厂啊，打工啊，赚钱啊，养活自己。然后开始就出现那个贫穷了，不一样的就是富有贫穷这种。然后我就写了这首歌。闪闪发亮的星星，像母亲的眼睛。闪闪发亮的星星，像父亲的眼睛。哦，咿哟咿，咿哟咿，吼啊呀，哦，咿哟咿，咿哟咿，吼啊呀，gelat gelat, gelat gelat, satu likat no fois, ayu mata no ina no bangsa. Mi puting sa iria ku kapah, mi lalom sa ilaklal ku kayoin, mi adup sa ilotok ji mama, mikilateng sa ipala ji ina, awa ay kumaan aca akatangortan lipahak sa turumi amiat. Gelat gelat, gelat gelat, satu likat no vois, ayu mata no mama no bangsa. Yuji maku ni alawai tu ni putingan, yuji maku ni ruhi murai tu ya laklal, yuji maku ni perarai tu ya lutu, yuji maku ni sakasakai tu ya pala, awa ay kumaan aca asaka orip malagoli sa turumi amiat. Oh iyo in ho ayan, oh iyo in ho ayan. Gelat gelat, gelat gelat, satu likat no vois, ay usini ada no ina. Gelat gelat, gelat gelat, satu likat no vois,
Ai usini alat no mama. Oh iyo in Hawaiian. Oh iyo in Hawaiian.今天非常谢谢大家，我是伊利，我要。